gołęź, ujla, że nie mogło w rękę odjąć, ujla. Raz się spuścił taki gołęź, że nie mogło w rękę odjąć, ujla. Rękę odjąć, pierwszy włożyć, ujla. Musiałam się znać, ujla. Rękę odjąć, pierwszy włożyć, musiałam się znać, a z tego żołędzia sobie, chorowałam do powrotu, a z tego żołędzia sobie, chorowałam do powrotu. Do pół roku jeszcze więcej, a całe 9 miesięcy, do pół roku jeszcze więcej, teraz już nie chodzę sama, tylko stękowała mama.